mangnwi. Bo bahai khe thwikha na? Bo meeting o thang phaikha, meeting thang phaikhe ang hwnkha bohok sao, bohok sao hinwi borok horni 9ta o bono hospital o gas bari khana. Bo meeting o thangbo? Iko oro Astabolo. Astabol mato. Oh. Tipra Motha ni luku kuthum panda o. Hwnkhe bahai wngkha? Hwnkhe ano phaikhe niko bohok sao hwnwi nai twlangkha gas bari khana hwnwi nai hospital bhorti khlaikha. Hwnkhe ang phainai phaikha. Meeting thangmani nogo phaiyaui no aro no hospital twlang khai da? Bohok sajak kheno hi nogo phaiwi. Nogo sok paiwi? Nogo sok paiwi hospital twlang kha ta. Hwnkhe bong dolong no ang sakha. Maida cha chaya jama chai phaikha chwng kisa hotel o hwnwi sao. Hwnkhe tok bahan bai hotel o mai kisa chai phaikha. Bohok hwchwk hwlwk jakya. O thwinani mung khe tamo? Omchai Debbarma. Amitabh Debbarma na? Nono para? Omo de Jabra. Jabra para. Tam tam wngkha hospital o bahai tamo? Hospital o oro ni noro oro nai se hamya hwnkhe ba. Puila boro dalang bo sakham nogo. Koro. Takarjala. Takarjala hospital o. Aboni yagulo? Hospital o hwnkhe norok chwngno boro refer rwkha hwnwi himani norok je subida nukjago aro rwna nangno hwnwi khe. Chwngno IGM o phano rohor sidi hinwi khe IGM rohorkha. Hwnkhe horni 1ta o hwnkhe GB refer khlai rohorkha. GB refer khlai rohorkha, GB no. Thwikha? Choi phoi, choi phoi, choi phoi hwnkhe ano phone kar hor chongma ani chamiri masa mwrwkjak, bihirok tongrok mwrwkjak. Mo ma habya hwnkhe bar bar. Hwnkhe ano haino khwna rohor chongkha choi phoi, choi phoi wngmani. Hwnkhe tabukhe AC da sina aiphu hwnwi sahoro. AC da sina hwnkhe ba bobo thwi tongjak khwla hwnwi ang kapkha. Hwnkhe kapkha ta kapkha ta kapkha di hinwi hwnkhe thwikha ta. Hwnkhe tabuk bongoroni phaimani mote hwnkhe postmortem rok khlai rohorna nango hwnwi phungo, phungo thangbaikha naina thangma khe. Ma mungya ta postmortem khlaina nango hwnwi. Postmortem ni kuno report do mankha? Phaikhe manai ta, phaiya kok gwja hwnkhe borok. Bahai ong boni feeling bo mohai ong? Tamo bemar ong? Bohok sajago. Khiya. Tai tam tamo ong? Khiya, swtwiya. Hai bono pipe twi logi logi khina muchungjago. Hai aro khima, khitai nogo ma talango, hai twi ma tulaio. Twi nwngdi hwnkhe twi gwlwk gwlwk nwngo, hai phano hwrwkya hwno. Sorbot khardi hwnwi sorbot kharkha kisa. Mai bwtwi nwngdi gas bari khana, hwnwi khe mai bwtwi bo kharkha. Hai phano hamya bai koto, ang twi nai khe twi jiro, o korokma jaga no ang twi sidi hwnwi hamna muchungjakmani. Nini bai songno no nainani phai tong phai baio, malai simi bono thangdi hwnwi himani. Malai mului manglakha, ang le belai barima ma rwng tongkha bola, ang twi twi sidi hwno. Hospital o? IGM o tora hokha ta aphuru khe. Hwnkhe ano hwno, "Nwng le sori hamya ba, nwng borok narwk sidi. Bwkrajwk hwnkhe ba ama kha bai sini logi him sidi." Hwnwi hwno hwnkhe bwsajwkno ang narwgwi bwsajwk bo lumjak. O thwini bwsa khe khorok bwswk wngkha? Masano bwrwi simi, bwrwi simi. Bisni ha. Oh. Bwswk class o porikha? Class 5 o po. Class 5. English o. Thwinaini umor olo bwswk wngkha na? Bini boyas ba bwswk wngkha na sido. Bini oro kagoj kotor kotor tongna. Nini mung khe tamo? Ani khe Sonjaran Debbarma. Nwng khe boni tamo kwlai? Ang bini bai kotor, ano khe Dumdara hamjwk rohorkha. Oh. Oh, oh. Agi chwrai khe bo ang bai tongmani. Hwnkhe pori bai khe yang oro phaikha ta. Sal hinwi mano, tini chini o Jabra kami, North Takarjala, o bisini under o chini warrior, Bubagrani khoroksa warrior, chini Greater Tipraland ni je movement ni bo khoroksa ongsidar, bini mung wngkha Amitabh Debbarma. Bo 12 tarikh o chini mass gathering, chini Greater Tipraland movement o thangwi phaiwi bini sak sori hamliya, sak sori hamwi tini bo, tini phungono 14 tarikh early morning 5ta somoyo bini langma, 5ta, 5:30 somoyo bini langma yakar chwngno yakarwi thangkha. Chwng belai dukhojonok jana o tei bini family no bo haino chwng tini ni o dino sara chini Greater Tipraland ni je jobano je phainai rokno ba kwmana rokno chwng bono chwng joto tini bini atta, bini kono atta, bini santi wngnani bagwi chwng jotono bini bagwi chwng suri lai kheno chanai. Chini oro tini chwng jotono chini Tipra Mothani wngwi chini block president, chini joto warriors rok, chini bwrwi motha rok jotono chwng tini phailaiwi bini poribar bai baksa chwng bini je langma chomano chwng tini jotono ek loge khai chwng bini suri laikha. Plus chwng je mansak chini mothani torof hai tei bini chwng samung khainani, bini samung khaina thangkani chwng chubanai, mentally, physically, financially chwng jotono chubanai. Ar ebong bini je langma cholangmani obono chwng kunudino pogwi thanglak. Chwng je bini je atmo bolidan obo chini thinango chini pirirok chwng jotono muito khainai, bini o thwimani no chwng ereng ereng chwng lairi rohoglak. Chwng karon tangwi hwnle bobo khoroksa chini soinik, chini Greater Tipraland chini borokni bagwi fight khaina bobo khoroksa lama cholangkha. Ar tei kaisa je miya norok adino nukna chini Baijal kamini bukhuk chini khoroksa Julu. Bo bini langma sacholangkha. Chwng actually tamoni sanai omorok jotono kaisa kaisa chwng uansukjaknai bisoi bo tongo. Jata chwng sai kwlangmani chini borok je salo je chwng tangkha thwi rinai hwnmani. Chwng moro asa khaio nangwi tongkhana chebong chini. Oborokno chwng salute rio chini bwkhak hoite borok ekta tamoni bono dophani bagwi borok bo borokni thwi rwlangkhani chwng uansugwi nao. Tei chwng borokno chwng poglak borokni langma, chini langma tongkha chwng bono poglak chini Greater Tipraland movement. Hambai. Amitabh khe ki Tipra Mothani kunu committee rogo tiro khopjak sa? Committee to kwrwi haiphano chini Greater Tipraland ba chini Tipra Motha o to chwng committee baiya. Chini jotono warrior, jotono sikla, sengkrak, karon bini tere khoroksa tongo oro tabuk nukha chwng, bini belai abo tamo sanai, bini bukhuk, bini bwsa bo tongo khoroksa, bwrwi class 6 o poribo. Tai boyos bo bising je umor 35 bosor rok omo hai bini umor. Tai bini tabuk joto kisu khainani jora omo hai bo langma cholangkha belai bini bwkha dukhu nangmani. Boni bwsani bagwi ki thinango tiro naijakno bomo hai uansuk? Obossoi chini mothani hoite wngwi chwng chesta khailai tongo, abo chwng tamo khaima chwng salainai ebong bini chini mothani twi chwng bono financially bo chwng chubanai ebong chini thinango chwng tei koidin pore je nangmani chwng bini solution khainai chini Takarjala block ni wngwi. Hambai. Tini 14 tarik November 2022. Tini North Takarjala ADC village ni khoroksa warrior, bubagrani Tipra Mothani warrior, chini borom gwnang Amitabh Debbarma, thangnai 12 tarik November mega mass gathering o thangwi phaimani pore bini duk suk manjagwi CCT phaiya wngwi bini langma chokha meeting thang phaimani pore din simino bini CCT phailiya, bini health o ekta problem wngkha, boni bagwi bo GB thangwi bini langma chokha, hwnkhe ta bono kwthwi tubujak tini 14 tarik. Kwthwi tubumani pore chwng jotono mothani hoite chwng kha yoklaiwi, bwkha yoklaiwi chwng bini kwthwino last bono bidai rohormani sroddha rwnani bagwi chwng oro phailaijak mothani wngwi, mothani wngwi. Chwng belai kha dukhu nango, bo hai borok khoroksa warrior borok. Bubagrani imangno logi rwna hinwi bobo khoroksa mega mass gathering thangwi bono logi rikha. Omo khaikha participate khaikha mass gathering thangwi. Hinkhe chwng bono chwng bo thwi thangma yagulo phano bini nukhung rokno, bini poribar porijon rokno chwng chini kha khammani chini Tipra Mothani wngwi bono chini kha dukhu bongno chwng janogo. Chwngbo haino bong poribar baksa chini kha khammani bongno janogo. Bo thwimani pore bo bini poribarno chwng motha ja chuksak chwng bono chubanai ebong bono joto bising hoite chwng chubachu rwnai. Chwng chubachu rwnani bagwi toyar tongo. Chwng motharok jekunu problem wngkha, jekunu hamya chaya wngkha bo chwng chubalai tonglaio. A tradition no chwng narwklaino agami dino bo phainai rogo bo chwng teibo chubalai thanglainai. Chwng bono samung tangnani, tei din tangnani, tam tangnani rogo bo chwng chubalainai. Chwng haini yakarwi riya. Chwng mothani ba kaisa warriors rokno chwng bini thwi langmano, bini sacrifice no chwng haini pogwi thangya. Bono muitu khlai chwng chubanai, khairoknai. Tai bini